We don't have to worry about nothing. Cause we got the fire, and we burning one hell of a something. They're gonna see us from outer space, light it up. Like we're the stars of the human race, human race. When the lights turn it down, they don't know what they heard. Shut the mic, play it loud. Fan vad jobbigt att vi måste gå tillbaka. Ja, hur långt är det till nästa? Det är från